Алтын айдан әсем менің анашым. Күннен көркем, қарақат көз анашым. Гүлден сұлу гүлмерасың анашым. Алматының алмасы да піседі, сенің қолың теген кезде анашым. Суық күнде жыбанышым, жылуым. Жалғыз қалсам серік болған жан досым. Жабыр қасам көңілімді көтерер, ауырсам да арқа сүйер күлімдер. Осы дүние бесігін сен тербетіп, маған сені Аллам берген сый етіп.